aemaise foi o le tatou alaleo i Samoa, FM 106.1. Ioe, afai la o lena e tietie le taavale i Samoa, po o fea, po o le fale, po o le a le galuega o lo o fai, tago loa lava e ki. Luga o le api o foliga le tatou Facebook page, lea ua muamua mai lava le toatele o le mamalu o le atunuu a ua agai mai i luga. Faatalofa muamua i le tamaitai o Sina. Talofa Sina Leo, o le tamaitai lea ua muamua mai lava i luga i lenei taeao e faatalofa mai. E leai se isi tala e sili atu nai lo o le sufiina o le alofa ma le agalelei o le Atua, tatou te lagona uma ai le agaga faafetai. Aua e leai se isi upu e sili atu nai lo o le agaga faafetai i le Atua i lou alofa ma lou agalelei e taumulimuli pea iā Samoa, aemaise foi lou tagata. Sa ou faamaimai lava i aso ina ua foi mai i le aai o Keriso i Kalaesitete. Ia, o lea lava e le i atoatoa lelei le malosi, ae ou te faafetaia le agalelei o le Atua o lo o mafai ai ona maua si leo e faatino ma faaleo ai le tatou polokalame, ona o lou alofa i le atunuu ma e taumulimuli i le gagaifofaiva, aemaise foi i le faasuaina o le tatou laulau o le tanoaava i le Aso Toonai e te maua ai le sao. Ioe, aua o le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile, o le gagaifofaiva, o le tuu taula o tiute ma faiva sa gapatia ai le atunuu. Ia ma aoao malu mai manogi o le mea e tupu i le aso. A oo mai la i le Aso Toonai, ia ona palu loa lea ma faasua le tatou laulau, le tanoaava lena e momoli ai ipu o le taeao, e lipoi ai mataupu uma na fa'ifa'i mai le Aso Gafua seia oo mai i le aso ananafi, tatou te toe nutimea faatasi ai ma toe faamanatu ai ia te oe, ne i galo ia te oe, pe pau foi se taimi sa e maimoa ai ia tatou polokalame, ia ae mafai ai ona e catch up, ah. Ioe, e mafai ai ona update oe ma e toe malamalama. Oh, o le mea la lea lea na tupu i le Aso Tofi, ah, lea na loka ai si toeaina foi lele. Ah. E oo mai tatou e fai tatou tala ma tatou talie ma toutou e. Ah. Aua, o auga lena o le mea o le fai mea fiafia. Ah. Tala fiafia. Ia o le le o se tala faanoanoa foi lena mea latou o le lokaina o Tuilaepa. Ah, tatou amata atu ai faapena. E le o se mea faanoanoa, o le tala fiafia. Ah. E le uma lou fia aka. Ah. Aua foi, e inu lava le tagata i lana mea sa selesele ma lulu. Ah. E sao, ioe, leaga la ua muamua atu le selesele ae e, e, lu, e, o le mea lava na e lulu, e te toe selesele. O lau Kool Aid lava na palu, e te toe inu ai lava oe i lau fualaau. Lena la ia, se matua malie foi lenei Aso Toonai. Manatua Samoa, toe o le Aso Toonai lenei ma le Aso Toonai lea, ona maea loa lea o le konekarate a Leiataua Savea. Ina ua maea tausaga e 26 o auauna ma tautua atu i le siufofoga o Samoa. Ioe, o le au misia foi. Peitai, ua tapena e le Atua nisi auala ma isi foi tofiga, ia, ma ua tatau foi, ua umi foi na tatou masani. Ae foi kiga tou maka i le vaavaai mai. Ia, ae le afaina, o le avanoa taua sa tatou mafuta ai ma faafesagai faapenei, toatele nisi ua fai i lagi le folauga. Sa latou taumulimuli ia te au, o tama, o tinā matutua, o tupulaga. E oo mai lava, e ui ia, e oo ai le fanau. Sa ou nofonofo i Apia i le isi aso le amataga o le tausaga lenei, ia Iuni, ia masina o Iuni ua tuanai atu. Ae savali mai le isi tamaitiiti tūtū i luma ma faafesagai ma faasagasaga mai ia te au. Tu loa ma le tamaitiiti, valaau loa i luga, ou te le iloa po o ai la e valaau mai, Mom! Dad! Come watch this! Omai i lalo. Ua valaau le tama ma le tina. Ou faapea, po o le a le mea ua valaau ai le tamaitiiti, e leai sau mea na faia e le tamaitiiti, a o lea ua valaau i luga e lona tama ma lona tina e omai i lalo. Ae omai le toeaina ma le olomatua, fai mai, What? Ua e leo kele kele ai o momoe tagata. Ae fai mai le tala a le tama, Look at the person I'm looking at. E le vatua se tala lenei pe o se pe o se faalialia ma le a. E oo lenei tamaitiiti, 10 pe 8 tausaga le matua, ua na iloa lelei le polokalame e mulimulitai ai lona tama ma lona tina. Ae o mai le aiga mai Ausetalia, o le isi aiga next door, o tamaiti foi e o mai i Tutuila ma Manua. Ia ona o mai lea i lalo o nei matua ua fusifusi ma matou faatalofa, ia ma talanoa mai, ia o le ma, o le, o le ma, o le ma polokalame lea e le mafai ona misia, e matamata uma ai lava ma le fanau. Ia matapue atu, ae tou te silafia la le agalelei o nei tagata. Ta te fiu e tetee atu, fe o lea i ai laka tupe, o lea, fai mai, leai, faamolemole, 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 o se mea ua matou faia, faafetai i le Atua, ua tatou feiloai i le tino. Ou te iloa la, e faapena uma lava lagona o Samoa e taumulimuli i lenei polokalame i so o se atunuu o le lalolagi. A, talofa e. Ia aua tou te popole, tou te vaai foi ia te au i luga o isi foi upega tafailagi ma isi foi fola o le a e vaai i ai i se taimi o muamua. Ae o galuega ma tofiga ou te iloa ma mautinoa lelei, o avanoa na faia foi e le Alii. Afe atu i le paia maualuga o Samoa i ona tulaga faalupe, o paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faaleaganuu, ae maualuga se viiga o le Atua e sii ai ana auauna. Le aiga Sa Levi na ite ai malama ma suluia Samoa i le molimau i le togiola ma le taulaga na faia e le Alii Faaola o Iesu Keriso. A lea ua malama ai ulugalu o Samoa le taeao o le talalelei. Na to ai le pule a Nafanua i eleele o le aiga i le tai, ae sunu'i le alafale o le Ekalesia ua taunuu i Mataniu ma feagai ma le ata. To le pule a le Malietoa, ua, a ua to le pule i i Faleu ma Utuagiagi. To le pule a le Malietoa, sunu'i le alafale ua taunuu le talalelei o le EFKS i le malae i Mataniu feagai ma le ata. To le pule a le aiga Sa Lemuliaga, aua Sa Tuala, ae sunu'i le alafale i Malaeola ma Gafoaga, ua taunuu le Ekalesia Katoliko. Ae a le taeao o le Talalelei ma le Ekalesia Aso Fitu, le taeao foi o le Ekalesia a Iesu Keriso le Au Paia o Aso e Gata ai. Ina ua to le pule a Saleupolu, ae sunu'i le alafale Niniva ma Punialavaa, Pili o Ua ma Fatutolo, ua sunu'i le talalelei a le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gata ai. Ia alu laia lea o oe sue mai le taeao o lau talalelei ma lau tapuaiga, na e sau foi lea faaleo mai. A. Ia, lena e taua tele ia le tatou talanoa ma faasoa i ai. Ia, ae tainane taeao faaleaganuu, ia, ua lauvivilu ai Samoa. Ua teu mafifi lelei i aao ma lima o Faleupolu Totofi, Faleupolu o Tofiga, ona tatou afe mai lea. Faatalofa i maota ma laoa o tama ma tina matutua. Tasi nei tagata o le a ou matuai misia. Aisea? E tele tama ma tina matutua e fai a latou leitio. E le iloa tele foi faaaoga le mea foi lele o le saveuveu o luga o le mea o le a, api o foliga. Ia e toatele latou te iloa fai, ae toatele foi na o le faalogologo lava i le alaleo. A, e le vaai mai ae faalogologo i le 1593 a mo. Ia, o le a la latou misia nei le tilotilo mai. Ae e fai e le Atua auala e mafai ai ona tatou fesootai ma feiloai pea i luga o peau ma galugalu o le ea. Talofa i maota ma laoa, Fale o tagata matutua, maota gasegase o lo o faataotolia ai. Aua ou te iloa lelei, e i ai matua e taoto i o latou tofaga ona o le falaefu ma le apulusia, ae e faalogologo mai lava. A, o le Aso Gafua se i tau i le Aso Toonai, aua na pau lea o le tagata faigaluega e ono aso le vaiaso tatou te faafesaga'i ai. A, ia lena, taua tele. Faafetai tama ma tinā matutua o le atunuu, faafetai tatalo, faafetai i lo outou alofa ma lo outou agalelei, faafetai i tou moomooga lelei, ia, ma alofaaga i le tele o taimi. Faafetai tele ia agalelei le Atua ma faapena ona faafualoa lo outou soifua. O ai foi nisi e fou mai i le galuega nei i le lumanai, tatalo foi mo outou ina ia outou faamanuia i ai ma outou lagolago foi i ai i le tautua a nisi o alo ma tama fanau o le atunuu o le a agai mai. Ia ma faapena foi ona tatalo mo le tatou pulega i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Louis Bonifacio ma le faletua Pastor Anne Bonifacio, le fetalaiga ia Saleaula Semau a Mataio Sagala, ia faapea foi le aufaigaluega uma aemaise o tino matutua na ma le pulega o lenei aufaigaluega. Ah. Ia, foi mai se tala tatou agai atu i luga o le tatou api o foliga. Tatou faatalofa i le toatele o i latou o lea ua agai mai, aemaise lava le tamaitai lea na mua i malae.